Croeso, dwi'n gychwyn sgwrs ma off trwy gymryd bloc allan o y thing Jenga ma. Dyna pam ges i chdi'n rhan o'r prosiect ma'n lle. Bet, dwi'n gallu chwarae... Just yr... Your Jenga talents are amazing, man. Ie, diolch eto am wneud yr album, de. Diolch am Bod yn gael rhan fi. o'n Ti'n sôn yn amazing, mae'n swnio'n sec. Diolch fawr. Ie. Ydych chi'n sôn yn clas? Oeddech chdi'm yn gwybod llawer am Big Leaves, of dan honest. Na, Dach chi ma- dau mor really. ifanc, dio. O na, fatha, ni'n dweud chdi gyna, fatha, clywed, fatha, twy fyny fatha caneuon, fatha seithanyn, fatha, Ie, ie. i'r ysgol yn y car ar y radio, felly. Maen nhw just yn etched yn dy feddwl di, ond da ni'n mynd ar significance yr album i gyd, tan i chdi, fatha, esbonio fo, yr hanes. Wel, mae hynna'n rhywbeth personol i fi, tywed, fatha, dwi'n gael go. Tywed, dwi'n meddwl yn y byd Cymraeg, dyma bod Chi ni'n... ddim just ditio un bloc, chos bod o'n gweithio. Be di'r actual rheol? So Ie, dechneg dwi'n ti'n meddwl. gorfod... Anyway, mae'n done, man. Anyway, Can go? Caroline, Hafo? cheater. Mae dueddiad yn y byd Cymraeg, dwi'n meddwl bod ni'n rhoi digon o bwyslais i albums, tywed? Os ni'n gofyn i chdi byd i hoff album Cymraeg chdi, beth ti'n deud? Ond ti'n cael dewis yr un yma. Na, ie, wel, dyna'r peth swn i'n meddwl am pethau cyfoes, de. Ie. Pethau dwi Am- wedi Mae pobl yn dieddol o feddwl am mwng, ella gan Superfurries. Ie, Ond dwi'n meddwl bod ni'n dathlu'r clasuron Cymraeg ddigon. Na. A dwi, yn marn i, pwy sy'n galw Big Leaves, oedd yr album i fi, yn amlwg ddodd allan ar amser pan o'n i yn fy arddega ac oedd o'n amlwg yn cael effaith, oedd o'n golygu rhywbeth i fi. Fel mae albums yn dod allan pen ti'n dy arddega, mae'n cael stamp arna chdi mewn rhyw ffordd, cael effaith arna chdi. Mi oedd yn gwestiwn ar y pryd, dwi'n mynd i gael rhywun o Big Leaves ar yr album, Ie, ti'n ie. ac nes i ddewis yn erbyn o. Ac dwi wedi bod yn fatha mwydro Big Leaves, fatha, dylech chi ddod nôl at eich gilydd, come on, dyma'r... Ie, mae rai bod nhw'n cael hwnna trwy eich. Mae check nhw'n fwy na check Oasis, dyddi yma, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod lot amdan y gam Pryderus Wedd, fatha, be ti'n wybod am y gam, fatha, ag sut nes ti ddehongli fo ar yr album, lle, fatha? Dwi'n yn gwybod fatha ystyr y geiriau mewn ffordd, dwi wedi darllen mewn iddyn nhw, a dwi wedi cymryd dehongliad fi, a ti wedi gwneud yr un peth efo'r ffordd ti'n canu fo mewn ffordd. Ie. Dwi'n meddwl bod hwn yn un o'r caneuon sy'n wahanol iawn i'r greiddiol. Mae yna rhai caneuon sy'n eitha tebyg ar ran strwythyr a stwff, ond mae hwn wedi cael ei just dynnu'n racs. Sa chdi'n tynnu'r vocals i ffwrdd, sa chdi'n rili'n gwybod na Pryderus Wedd, ella. Ond yna ddan canol lle dwi wedi bod, o'n i'n chwilio am fatha clips, ella sy'n gallu defnyddio. Mae lot o'r album efo llwyth o clips o gyfweliadau efo'r band pen oedden nhw'n ifanc. A mae hwnna'n eitha freaky, achos ti'n ffeindio'r clips yma lle maen nhw'n fatha 17 oed, a maen nhw'n siarad fatha sesiwn Radio Cymru. Ond doedd ddim yn teimlo'n iawn defnyddio hwnna'n ganol y gan, a nes i ffeindio clip yma o Princess Diana yn gwneud araith yma yn Brifysgol. Gwynt, fod yn gwybod hyn. Dyna pan ti'n... Chdi, dylai ofyn y cwestiynau. So, Princess Diana yn siarad yn yr araith yma, a mae'n siarad Cymraeg ar ddiwedd yr araith. Ne, ti'n pwt o Gymraeg yn pawb wrth i bodda, ti'n ond i fi, dwi'n meddwl na hyd i'r gwreiddiol Pryderus Wedd. Ie, na, rhywbeth amdani. Dwi'n gwybod, nes i wytio dwi'n gwybod bod Diana, ond mae hynna cyn oes fi Diana, fatha, hi fel kind of icon, ond, stupid o beth i ddweud, ond nes i wylio'r Crown, a nes i kind of cael rhyw fath o ddealltwriaeth o fatha, be oedd cymeryd hi a fatha, pam, a mae hynna'n rili dod trwad yn y gan, rwan bod fi'n gwybod, pan nes i gwybod na Diana oedd o'n i fatha, mae hynna'n newid rystr y gan, gyda'n gwybod i fi, Mae'n hynlleg trefnu ymarfer y stwff hwnna, so da ni mynd ymarfer. Sut yn recordio hyn? Fatha, oedd o'n... Ie, poen go iawn i recordio, neu wedi yn y cyfnod clo, ti'n gwybod? Ond ben wedi dweud trwy'r holl peth lockdown, o'n i wedi bod yn cyswllt efo ows. O, chdi, actually, amdan, just fatha, da ni gyd fel unigolyn wedi gofod dysgu sut i just recordio, falle. So mae hwn wedi bod yn massive learning curve. Y part yr album yma, ond fatha, oedd o'n massive learning curve i fi. Mae'n un o'r cynnig, mae'n lot o backstories a Easter eggs, pethau wedi cael eu cuddio yn y gan, o'r Botoli Coke i'r cor, i'r trumpet solo gwych yna ti wedi gwneud. Os o sax yn rôl ar yr album? Oes, un peth arall, mae yna Barry Sax yn dechrau creepio fewn i'r album yma. Sy'n mynd yn erbyn bob peth, mae bandio pres yn sefyll amdan. Dwi'n wrth modd fo sŵn Barry Sax. Pa album nesaf, pa albums eraill gan bobl eraill ydych chi eisiau cyfro? Mae'n gwestiwn da. Yn amlwg, dwi'n meddwl na ni'n neud fatha
senglau bob hyn a hyn o ganeuon, ti'n gwybod? Ie. Ond ar y funud, allan meddwl am fatha album gyfan, dwi eisiau dathlu fatha. Dwi eisiau cael pobl ifanc fatha chitha i fynd a edrych ar a gwrando ar yr albums greiddiol. Ond Big Leaves ar y funud yn un o'r albums ma, oh my god, os ydych chi'n mynd i gwrando ar y greiddiol, gwrandwch arno fo, a dyma hanes y band, a dyma cefndir y stwff o'na. Un album dyn nhw'n gwneud, a wedyn dyn nhw'n chwalu. Mae'n rhywbeth eitha cool. Ie, dwi'n dall. Ie, fatha, sgynnych chi gigs do hynny? Oes, so, dros Dolig rwan, fydden ni'n gymharol brysyd, da ni efo gig yn Neuadd Ogwen ar y 8th ar ugain. A da ni hefyd ochr y Manceinion ar Nos Calan, ie. Waw. So fydd hwnna'n noson wyll. So gynnar werth ar gyfer hwnna. A fydd hwnna di gwerthu allan. So, ie, prynwch docyn. Amazing. So hwn di Pwy sy'n galw gan band pres Llaregib. Mae allan rwan a mae o efo Ifan arno fo. Mae o hefyd efo Edith, Cizzy Crawford, Ows Gwynedd, Katie Hall, Chroma, Tara Bethar, Mared Williams, Rhys Gwynfor. Allan ar vinyl yn unig, nifer cyfyngedig, so prynwch yn fuan. Mae yna fideo hefyd i Pryderus Wedd, allan yn fuan iawn. Definite. Sorry, nes i... Ar hynny, nos da. Gem da. Aye, good game with Jenga.